Хурлӑхлӑ хыпар паян ирхи 6 сехет те 10 минутра Ҫӗрпӳ районӗ витӗр выртакан ҫул ҫинче инкек пулнӑ. Ҫӑмӑл машина пысӑк тиевпе ҫапӑннӑ. Руль тытса пынӑ хӗрарӑм пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкартан 41 ҫухрӑмри Ҫӗрпӳел А 151 ҫул ҫинче вырнаҫнӑ. Унта пулса тухнӑ пӑтӑрмах Volkswagen машинине тытса пыракан 32-ри хӗрарӑм пурнӑҫне тӳрех татнӑ. Юнашар ларса пынӑ мӑшӑрне, 10 тата 4 ҫулхи хӗрачасене васкавлӑн сыватмӑша ӑсатнӑ. Ҫул ҫинчи йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрарӑм хирӗҫ килекен машинсем валли уйӑрнӑ ҫул ҫине тухса пысӑк тиевлипе пырса ҫапӑннӑ. «Газель» хуҫин сывлӑхне те халӗ тухтӑрсем тимлеҫҫӗ.